Bandish is in honor of Shri Mataji. It's in Rupak Tal, and this is her grace and her and for Shri Mataji. I made it specially for her. สวัสดีค่ะเรามาเริ่มนั่งสมาธิกันค่ะ Good morning everyone. Let us start our morning meditation. เปิดมือสองข้างไว้บนตักค่ะมองไปที่จุดแดงบนหน้าผากของท่านสิมาตาจีค่ะ We open both hands on the lap. Look at Shimataji forehead at her red dot. สังเกตการเชื่อมต่อบนศาสราระ We observe the connection at the top of our head. ยกพลังและทำบันดันค่ะ I'll teach you how to raise your own kundalini, which is your own. Now put your left hand in front of the kundalini. Here. All of you sitting down. Can you see me? Put your left hand like this. Just like this in front. Like this in front. This hand like this. The right hand has to be moved up, front, down, back. Like that. Clockwise. You have to raise it. Now, let us raise our kundalini. Start it moving slowly like this, like this, like this. And throw your hands up, absolutely loose, and then give it a twist. Throw your head back, and now give it a knot. That's one. You have to do it twice. Again, let's do it. Hold the hand in front and start moving it. Take it up, throw your hand, and just give it a twist. And here it is. Third time, you have to give 3 twists. You can do it at home. Throw back your hands, head and hands loose, and give it one, then the second one, and then the third one, like this. Now see, it will improve. Now, there's one thing more one must learn, how to give protection to your aura. That is very important. Protection to your aura, I wish people knew how to do it, they would have saved themselves with many troubles. Is to put your left hand like this. And with the right hand, you move it like this. From here, move it. 1. Go back. 2. 3. 4. 5. 6. 7. This is how you give protection to yourself. Now see your vibration. All right? Respect. งั้นเราหลับตาลงนะคะ We close our eyes ตั้งสติไว้บนศาสราระค่ะ We keep attention on ศาสราระเราจะสวด3มหามันตรานะคะซึ่งเป็นมันตราที่ทำให้เราสมดุลและเปิดศาสราระของเรา Let us recite 3 มหามันตราแล้วก็ต่อด้วยสิกขเนชามันตราซึ่งจะช่วยเปิดจักระมูลธาระค่ะ and followed by Shikanesha mantra for Muladhara.
สังเกตที่มูลธาระและช่องพลังกลางค่ะ We observe our Muladhara and central channel ขอสีคเนชาได้โปรดมอบความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาและค้ำจุนพลังกุณดาลินีให้ตื่นขึ้นในตัวของข้าพเจ้าสีคเนชา please make me innocent and please support Mother Kundaliniเอามือขวาวางที่หัวใจค่ะ Right hand on our left heart ข้าพเจ้าคือศิวะข้าพเจ้าคือความรักที่บริสุทธิ์ข้าพเจ้าคือจิตวิญญาณไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ความปรุงแต่งไม่ใช่การยึดติดยึดมั่นใดๆ Mother I am Shiva I am the pure love the pure spirit I'm not this body not this mind not this identity not the attachment I am Shivaมือขวาวางที่หน้าผากก้มศีรษะลงค่ะ Right hand on our forehead bend our head down คุณแม่ข้าพเจ้าให้อภัยทุกคนรวมทั้งตนเอง Mother I forgive everyone including myself มือขวาวางกลับลงบนตักค่ะ Right hand back on the lap ตั้งสติบนศีรษะค่ะสหัสราระ We put attention on the sahasrara at the top of our head คุณแม่ลูกขอสิโรราชอีโก้ซูเปอร์อีโก้ไว้ณเบื้องบาทของท่านได้โปรดนำลูกเข้าสู่สภาวะแห่งจิตวิญญาณ Mother I surrender ego and super ego at your lotus feet please take me to the spirit state the pure spirit อยู่ในความเงียบบนสัสราระสักครู่ค่ะสภาวะของจิตวิญญาณ Let us enjoy the spirit state as Sasrara in silence
รักษาสภาวะนี้ในระหว่างที่ฟังคำสอนจากท่านสีมาตาจีนะคะ We keep this state while we listen to Shimataji teaching. You all have adjusted yourself in this small space when there is love and understanding. Little space can occupy many hearts. But when there is no large heart, then whatever one may get, it is never sufficient. Today we are going to worship Shiva Tattwa Within Us, principle of Shiva. For all Sahajogis, it's very important because Shiva is the ultimate we have to achieve. Shiva is represented in our spirit. So, to become Shiva is the ultimate aim of everything else. The rest of it is all created. Like Vishnu Tattva and Brahmadeva, just to create human beings, to evolve them, and then ultimately lead them to Shiva. That's the ultimate. But human beings get so involved into the Brahmadeva's tattvas that even to get into Vishnu Tattva is difficult. They get involved into the 5 elements which have created us. That is the outermost being within us. All the chakras have the outermost, you can say, just the vessel. But the desire to be the spirit is of primary importance in surgery. So we have to see inward towards ourselves as surgeons. Do we have that desire entirely, or we have still many desires hanging around? See, the greatest problem is of the Nabhi chakra, whether it is in the east or the west. Some people still have hankering for the baser search of food, which is very surprising, even in Sarjama of Nabhi chakra. Then still some people have sense of possessions and money quite a lot. And subtler they grow, still the detachment doesn't develop within them. It becomes subtler. As you grow subtler, the attachment becomes subtler and difficult to get up. Especially people who come up as leaders in Sahaja Yoga or closer to Sahaja Yoga are always under attack. They are attacked maybe by their husbands, wives, brothers, sisters, sons, children, something like that. And that makes it worse. Because all such leaders who are attacked try to displease all the deities by small things here and there. The whole behavior has to be understood that you have become a subtler person and you are rising higher. So naturally the negative forces are going to attack you. Always the front line is under attack, not the back line.
So those who are in the front are always under attack. And they have to be very careful as to how they are behaving. For if there is a sly person, he will become sly but subtler slyness. He will not just become the other way now. His slyness will become subtler. If he is a miserly fellow, then he will become miserly in a subtler way. Or say, if he is an ego-oriented fellow, then he becomes ego-oriented in a subtler way. But to get rid of these things within you, you have to go to the other side of it. Say, if you are miserly, become absolutely generous. Give up everything that you have. Don't be calculating. Don't talk of money. Don't worry about money. If you are extravagant, indulgent too much, you should go the other way around. Unless and until you become juxtaposition, you cannot get rid of these things. Like if you are a hot-tempered man, very hot-tempered, then become so mild that even if somebody beats you, it's alright. Whatever one says, it's alright. That's how you get rid of your habits, which become subtler and subtler. There's another way of dealing with it. Being alert. When you are alert, you start seeing yourself as a separate person with the habits that it has. And then you start understanding why you are behaving. Oh, I understand. I knew you before, 10 years back, before marriage. I know, Mr. You are like this. And then take a juxtaposition against that personality and just shoot it off. Like a person who is a negative, left-sided person. Whatever you may do for that person, he'll become subtler and subtler. Suddenly, if it's a girl, she'll start just crying for nothing at all and feeling miserable. It's a boy, if he thinks about, analyzes, he'll become an analyzer of Sahja Yoga in a subtler way. Then what they should do is to stand before the photograph and see the reflection. That's the other one who died. And just try to make fun of that or shout at it. Depends on. If it is an aggressive stuff, it's better to make fun because it's stupid. And if it is that one that takes aggression, then shout at it. What do you mean by taking aggression? All these things, you see, are keeping you away from reality. Your being has to be cleansed. With your help only I can do it. Many people say, Mother, you are all powerful. All right, I am. And I can do everything. But only thing I cannot surpass your freedom. That's a fact. I cannot cross over your freedom. And when I cannot cross your freedom, you have to cross that. If in your own freedom you come inside, then I'll bestow upon you all the blessings. But if you want to stand outside, I'm not the one to put you in with a pistol. No, that's not the way it will work out. This is one hurdle that Sahja Yogis must know, that at every moment you are free and freer and freest. The more free you become, the worse is your situation as far as the facing of the negativity is concerned. Say if there are 4 persons around, they will be first attacked. Naturally, you can understand. The front line is always under attack, not the back side. Though, according to the law, it should be the back side because all these horrible negative forces should come from the back. But they are very clever. They know that the back are sometimes drop out by themselves, so no need to go that side. They try the front line. And those who think they are in charge and responsible have to be very careful as to how they behave, how they are responsible, how they work it out. If they are keeping their old habits at a subtler level or they are just fighting it. It's very important. And this is how intelligently you can manage yourself.
Then once you become detached from all these things, only at mental level. The spiritual level I look at. But at mental level you must come to logical conclusion that I have to fight this nonsensical stuff. I have to be alert about this nonsense that exists within me. Shiva Tattwa is innocent, absolutely innocent. It's very powerful and extremely innocent. And the secret to achieve it is only just to please, just please you. If you please Shiva, then he may be a Rakshasa or anything. He grants all kinds of boons. But to a Rakshasa he can only grant the boon of longevity, of long life. But to a saint he will grant the Satchidananda state. So, even if he grants anything to a Rakshasa, one should not ask questions about it. He can give him longevity, what does it matter, even if you live for thousands of years and earn nothing out of it, you never get your realization. So to a saint, he gives that eternal longevity which comes through spirit. This is the blessing of Shiva Tattva. While Vishnu Tattva, he gives assent to a saint and light of wisdom to see and understand everything in collective consciousness. And to a Rakshasa, he gives death. He kills. So for people who are not so deep, it seems that why should Shiva give any blessings of longevity to a Rakshasa? These are the characters of these different deities. Now for example, if a Rakshasa wants to live long, he goes to Shiva, pleases him by praising him, singing songs to him, by asking his blessings, by doing tapas for him, talking about Shiva's innocence. He gets longevity. Sometimes these Rakshasas are better on the earth than in the subconscious. They can be horrid. They can gather some more booths to torture human beings. So it's better to keep them in the eyes of Vishnu. He manages them better here than to send them into the subconscious. But Shiva's style is very different from that of Vishnu's style. You have to have all kinds of styles because there are so many permutations and combinations in human beings. If you have one style, what will you do with the other style of human beings? So the style of Vishnu is that if you are trying to be funny, he plays tricks and puts you right. Say, a Sahaja is not interested, Vishnu, so much in other people, but in Sahajogis. If Sahaja tries to be funny, say he wants to drink wine, all right, he says drink wine. He drinks the wine and then he gets hit somewhere, his car falls off, or he's insulted somewhere, something happens to him, he's punished so badly that he says, oh God, what have I done? That's Vishnu. But Shiva is other way now. If you see, Shiva's style is this, that if you drink,
he just disappears from your heart. You have a heart attack and you die. He also kills. One kills directly in a positive way, he definitely kills. The another one by recession. If Shiva disappears, how can you exist? That's one. Second way is that those who are born with Shiva Tattva, like our Sainath was, Shiva Sainath, people like that. Even the Devi sometimes can do that. They drink away all the wines of the world, all the poisons of the world, like Shiva did. So when Sainath found that so many people were smoking this tobacco, he smoked all the tobacco of the world, tried to smoke everything in Maharashtra so that nobody should get it. That's the style of Shiva, to take all the poison into himself and to absorb all the poison within himself. He can deal with the most difficult things. So the one dealing comes through the brain, because Virata is in our brain, acts through the brain. So he plays tricks on you. And that appeals to us because we can see that he's killed someone. So we think, very nice mother, you have punished that. But Shiva Tattva gives you the problems which normally you cannot see, but works out in a short time like that. Like heart troubles, or a person who has very poor Shiva Tattva can have all the incurable diseases of the world. There nobody is killed, but every minute the person is suffering. That is the way Shiva corrects. In us, when Shiva Tattva is awakened, our priorities change absolutely. I see now that those who have come, say, to India from the West, have changed quite a lot in their priorities. But still, there is not so much change as it should be. They are, of course, 1,000 times better than their fellow beings who are not realized souls. But still, attachment to things, attachment to money is quite a lot. This detachment must work. Seeing things are not correct in people, and the alertness is not there. To give a very, very gross example of this is, I'll tell you, that a gentleman came and he was told that you have to give, say, 11 rupees for puja. He said, on principle, you are not supposed to give. So, you are only paying, even on principle, you are only paying for your food and lodging, not for puja. The other side of it, they will not even see that mother is spending so much for us extra, for which we are not paying. It's not all found. Like the other day I said that people are now asking me to pay for this. Now tomorrow they'll say pay for our house rents. It was such a condition once upon a time in London when I started the ashram, that they asked for all the utensils in the ashram, I paid for the rent, paid for ultimately they said, we don't have an ironing board, please send us. From that it's not so bad now, of course. But still, if they have to pay 5 rupees for taxi, they will think that, oh, we have to pay for taxis, mother is supposed to pay. But if I pay 7,000, 8,000 rupees for you to go to Haridwar, that's all right. That's good. That nobody wants to find out how mother is paying for us. อยู่ในสมาธิซึมซับคำสอนจากคุณแม่ค่ะ Let us meditate absorb her teaching. This bandish is in honor of Shri Mataji. It's in Rupak Tal, and this is her grace and
and for Shimataji. I've made it especially for her.
Let us thank you to Shimataji Reskundalini and Take บันดันทุกท่านขอบคุณคุณแม่ค่ะยกพลังและทำบันดันค่ะ
ศิวะนะคะหรือสภาวะจิตวิญญาณนั้นคือเป้าหมายในการปฏิบัติของเรานะคะหรือจะเรียกว่าสภาวะนิพพานหรือจะเรียกว่าโมฆะหรือความหลุดพ้นก็ได้นะคะก็คือสภาวะที่เรากลายเป็นศิวะคือไม่มีการยึดติดใดๆแล้วนะคะคุณแม่บอกว่ามีสภาวะของพรหมานะคะคือการสร้างคือการใช้ธาตุต่างๆประกอบขึ้นมานะคะการสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาวิษณุคือสภาวะของการวิวัฒนาการนะคะพัฒนาก้าวขึ้นมาเป็นลำดับนะคะแต่มนุษย์เราเนี่ยยังยึดติดอยู่ในระดับหยาบก็คือระดับยังอยู่ระดับของพรหมาก็คือยึดติดกับกายหยาบนะคะแต่พอเรารู้สึกสัมผัสถึงกายละเอียดเราก็มายึดติดกับกายละเอียดยึดติดกับจักระอีกนะสติของเรายังไปอยู่กับจักระของฉันติดตรงนั้นติดตรงนี้แล้วก็ไปยึดสติไปยึดอยู่นะคะดังนั้นสิ่งที่จะทำให้เราออกจากสภาวะนั้นแล้วเติบโตก็คือกุณดาลินีคือความปรารถนาดังนั้นตอนที่เราปลุกกุณดาลินีครั้งแรกค่ะเราจึงขอที่ความปรารถนาแล้วเอามือวางไว้ที่สวัสดิสถานซ้ายนะคะเพราะว่าขอความปรารถนาที่บริสุทธิ์นะความปรารถนาจะทำให้กุณดาลินีตื่นนะคะและคุณแม่บอกว่าความปรารถนานี้สำคัญที่สุดเราต้องหลังจากที่กุณดาลินีตื่นแล้วค่ะเรายังต้องกลับมาเข้ามาสู่ภายในค่ะมองลึกเข้ามาสู่ภายในของตัวเองว่าความปรารถนาอันนี้บริสุทธิ์แล้วหรือยังนะคะคือกิเลสคือตัณหาที่มันเกิดขึ้นอยู่เนืองๆนะคะกับเราตลอดเวลานะจากสมองของเราความคิดของเราเงื่อนไขอีโก้ของเราอันนี้มันบริสุทธิ์หรือยังคะเราต้องพิจารณาแล้วก็คัดแยกนะคะอันนี้ใช่บริสุทธิ์อันนี้ไม่บริสุทธิ์ก็ต้องตัดออกไปนะคะละสิ่งในระดับหยาบ detach เพื่อให้ความปรารถนาที่บริสุทธิ์ของเราเนี่ยเต็มเปี่ยมเติมเต็มนะคะซึ่งจะพาเราขึ้นสูงแต่พอเรายิ่งขึ้นสูงค่ะสิ่งท้าทายพลังไม่ดีค่ะมันกิเลสค่ะมันก็ยิ่งละเอียดเป็นตัวละเอียดมากขึ้นค่ะเราก็ต้องลึกลงไปอีกนะคะอาศัยความลึกลงไปอีกเพื่อที่จะแยกแยะออกให้ได้นะคะอย่าโดนมันหลอกโดยเฉพาะยิ่งขึ้นสูงก็จะยิ่งหลงทางได้ง่ายนะคะดังนั้นเราจึงต้องอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เช่นเดียวกับชีวะคือท่านบริสุทธิ์มากๆนะคะนั้นไร้เดียงสามากๆแล้วก็คุณแม่บอกว่าให้เราเป็นในสิ่งตรงข้ามกับที่เราเคยเป็นค่ะอะไรที่เป็นสิ่งหยาบที่เรายังยึดติดอยู่ลองมองพิจารณาตัวเองด้วยความจริงใจค่ะจริงใจแล้วก็เข้มแข็งนะคะอย่าบอกว่าฉันจะยึดอย่างนี้แหละฉันไม่เอาละแค่นี้ชาตินี้ฉันเอาแค่นี้นะคุณแม่ ให้เราได้ระดับหนึ่งนะคะให้การตื่นได้ระดับหนึ่งแต่ที่เหลือที่สูงระดับที่สูงไปกว่านั้นขึ้นกับตัวเราที่จะต้องก้าวขึ้นไปค่ะต้องฝ่าฟันขึ้นไปนะคะและคุณแม่บอกว่าเรามีอิสระถ้าเราเลือกทางลงนะคะก็จะหลุดออกไปถ้าเราเลือกทางขึ้นค่ะเราก็จะเติบโตนะคะเราจะขึ้นไปสู่เป้าหมายคือการกลายเป็นจิตวิญญาณให้เราส่องกระจกแล้วบอกว่าคนเก่าตายไปแล้วตั้งแต่วันที่คุณดารินีเราตื่นค่ะคนเก่าที่เคยยึดกับอะไรก็ตามอะไรที่เป็นจุดอ่อนของเราบางคนใส่ใจเรื่องกินมากนะเรื่องกินมาอันดับหนึ่งเรื่องอื่นเอาไว้ก่อนบางคนจะต้องอยู่สบายต้องหรูหรานะคะอยู่ธรรมดาไม่ได้ หรือบางคนชอบต้องขอให้ได้พูดหรือขอให้ได้โดมิเนตหรือขอให้ได้ควบคุมหรือครอบงำหรือครอบครองอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เป็นไปในสิ่งตรงข้ามอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่เรายึดอยู่ติดอยู่คนเก่าได้ตายไปแล้วนะคะเพื่อที่จะก้าวข้ามสิ่งหยาบก่อนแล้วก็ค่อยๆเอาชนะสิ่งที่ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะโดยเราต้องเชื่อมต่อกับภายในของเราภายในเพราะว่าตัวเราเนื้อตัวเราทั้งหมดอุดมทั้งหมดมาจากการสร้างของอาดิชตินะคอนเนคกับท่านเชื่อมโยงกับท่านเข้าสู่ภายในนะคะและศิวะหน้าที่ของศิวะคือดึงเราเข้าใกล้ท่านนะคะ
ท่านก็จะสร้างดราม่านะคะด้วยพลังของปรมาจารย์พลังของไวเบรชั่นเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้มีดราม่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตเราด้วยความรักนะคะสิ่งนั้นคือถ้าเราเข้าใจถ้าเรา surrender เราจะรู้ว่าท่านกำลังดึงเราเข้าใกล้ท่านนะคะแต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจยังไม่สามารถมองเห็นเราก็จะท้อแท้หรือว่าขาดศรัทธาหรือว่ากล่าวโทษนะคะแต่ถ้าเราสามารถมองเห็นค่ะเราจะยิ่งเข้าใกล้ท่านแล้วก็จะเติบโตนะคะนี่ก็คือศิวะค่ะสภาวะที่เป็นเป้าหมายของเราหรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่เป็นสภาวะที่เราหลุดพ้นสภาวะสูงสุดนะคะพรุ่งนี้มาฟังกันต่อนะคะคำสอนที่ลึกซึ้งแล้วก็สำคัญของคุณแม่ค่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะวันนี้เจอกันที่5:50นะคะเจชิมาตาจิ